Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәажәкыра 18 рзы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рзы ақәҵарақәа анрыдыркыла ашьҭахь, ҩаԥхьа еиҭазыхынҳәит адунеи иалаҵәаз ачымазара ҿк ҿыц ҳреспубликаҿы аԥырҟәҟәааразы иеиҿкаатәу аусқәа рызҵаара. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿ раԥхьа ақәҵара рыдыркылеит ареспубликатә унитартә наплакы Аҟәатәи акондитертә фабрика афонд хадақәа ашәҟәы раныхразы. Иара убасгьы ашәҟәы ианырхит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи адҵа ҷыдақәа назыгӡо ацентри агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рмаҵзуратә автомашьынақәа дара ахьажәыз инамаданы. Аиҳабыра рықәҵарала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу аӡсагатә хархәагақәа атәылахьчара аминистрра иарҭеит. Анаҩс иалацәажәеит аиҳабыра реилазаара арезервтә фонд ахархәашьа азҵаара. Уи азы ирыдыркылаз ақәҵараҿ иазгәаҭоуп 14 миллион мааҭ инарыцны. Выделение 332 тысяч государственному управлению по строительству на устройство дренажной системы на территории республиканской санитарно-бактериологической лаборатории. Государственному управлению по строительству 7 миллионов рублей 113 тысяч на проведение капитального ремонта ограждения Лыхнашта в селе Лыхны Гудаутского района. Государственному управлению по строительству в размере 220 тысяч на строительство навеса для устройства тепловизора на КПП Псоу в целях защиты населения от распространения на территории Республики Абхазия коронавирусной инфекции. Данное мероприятие реализовывается в соответствии с решениями межведомственного штаба. Следующее мероприятие предполагается, это госветеринарной службе выделить 200 тысяч рублей на оплату расходов в установленном порядке. Это выплата вознаграждений гражданам за уничтожение волков, шакалов, лис. Аппарату Кабинета министров Республики Абхазия выделение 58 тысяч рублей на оплату мероприятий праздничных Абхазскому союзу ветеранов Афганистана. Министерству просвещения 5 миллионов рублей 767 тысяч рублей на покупку оборудования, мебели для средней школы номер 3 в городе Гудаута. Министерству просвещения выделение ещё 400 тысяч рублей на приобретение специального спортивного инвентаря, необходимого для секции тхэквондо для детей с ограниченными возможностями Сухумской спортивной школы. Убри аан Валери Бганба иҳәеит ишазхәыцтәу ачымазара ҿкы Аԥсны ицәырҵыр, ауаа ахьышьҭарҵо ахәшәтәырҭақәа рызҵаара уажәнатә аӡбара ишалагатәу. Аиҳабыра убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит адәныҟатәи аусқәа рминистрреи атехникатә хылаԥшреи астандартқәеи рзы аҳәынҭқарратә еилакыни рҟны аус зуа рхыԥхьаӡареи 2020 шықәса рзы ирзоужьхьоу аԥареи рзы. Аиҳабыра рықәҵарала азин ҟарҵеит Егрытәи аӡиас ахықәан ахаҳә аҭгареи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟны адгьыл категориак ахьтә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны амшын аҟны аӡсараан ашәарҭадара алзыршо амилаҭтә система аконцепциа. Сама концепция представляет собой очень небольшой документ, но под этим документом лежит 10 томов разработок, которые связаны и с состоянием инфраструктуры по всей территории Абхазии, с состоянием мореплавания ведущих морских держав и тенденций, связанных с организацией безопасности мореплавания. И таким образом концепция включает в себя все необходимые разделы, обеспечивающие безопасность мореплавания не только в пределах нашей акватории, но и возможность интеграции в случае её создания с региональными системами организации безопасности мореплавания на Чёрном море. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит 2024 шықәсанӡа Аԥсны амшын аҟны аӡсара зхықәкылатәи аусбарҭа абжьаратә программа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба аиҳабыра иреилиркааит аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи хаҳарала русуразы еиқәдыршәаз ақәҵара аҵакы. Речь идёт об, значит, обязательстве абхазской стороны в соответствии с соглашением о порядке повышения заработной платы, подписанным ещё в 15-м году, утвердить план мероприятий на 20-й и 22-й годы. Нами предложено утвердить данный план в форме решения Кабинета министров. Срочность заключается в следующем. До утверждения данного плана российская сторона не будет иметь правовых оснований для открытия финансирования. То есть тот план мероприятий, который был утверждён в 15-м году и длился у нас до 19-го года, по большому счёту, на сегодняшний день уже был не актуален. Соответственно, было совместное решение на МПК принято актуализировать данный план, что и было сделано. Вот. И предлагается к утверждению уже на трёхгодичный период, чтобы мы не возвращались каждый год к утверждению плана, а уже чётко отслеживали, значит, исполнение. Хотел бы отметить, что мы должны получить в результате, значит, выполнения данного плана. Речь идёт о повышении эффективности этих органов, министерств и ведомств, которая должна будет выражаться в конкретном бюджетном эффекте. То есть должна быть получена экономия бюджетных средств, и самое главное, вся эта экономия будет направляться на повышение заработных плат этих категорий именно в этих ведомствах. Аиҳабыра реилатәара ахыркәшамҭаз Валери Бганба убасгьы иҳәеит, Ҭырқәтәыла аҵара зҵоз Аԥснытәи аҿар ачымазаратә ҿкы рмыхьырц азы ареспублика анапхгара рхарџьала аҩныҟа ишаагаз. Валери Бганба даҽазныкгьы ааԥхьара ҟаиҵеит ачымазаратә ҿкы ацәыхьчаразы ирыдыркыло аус нагӡатәқәа зегьы рықәныҟәаларц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵеит ахәышәтәырҭақәа рыҩналара рдәылҵра азы ишьақәыргылоу аԥҟара ақәныҟәара дахылаԥшырц. Иҳәеит, Урыстәыла анҭыҵ ахәшәқәа рыҭира азин шыҟамгьы, ачымазаратә ҿкы иахҟьаны Аԥсны анапхгара Москваҟа ирҩыз ашәҟәы ашьҭахь, урҭ ареспубликахь раагара азин шыҟалҵаз Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Татиана Голикова. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 18 рзы аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчараз акоординациатә штаб аԥҵаразы. Уи аусура ҳәаа ақәиҵалоит аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Акоординациатә штаб аилазаараҿы иҟоуп 17 министрреи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Иара убас Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ауааԥсыра авирус чымазара рацәыхьчара иазку иназыҵҵо аусмҩаԥгатәқәа рзы. Уи инапы зҵаиҩыз ашәҟәы иаҳәоит, акоронавирус ахьцәырҵыз атәылақәа рҿынтә ихынҳәыз ауааԥсыра ианааз амш инаркны инеиԥынкыланы 14 мшы аҩны рдәылҵра ҟалаӡом. Урҭ азин рымаӡам аусуратә ҭыԥқәа рҭаара, ауааԥсыра рзеиԥш еизарҭақәа рахь анеира, аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәеи аҳәынҭқарратә мчрақәеи анаплакқәеи аҵараиурҭақәеи еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи рҿы аус зуа, зшоура шьҭыҵыз ауааԥсыра русурҭатә ҭыԥқәа аанрыжьроуп. Аҭыԥантәи аиҿкаарақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭақәеи, иара убас анаплакқәеи аиҿкаарақәеи рҿы аус зуа қәрала 60 шықәса ирҭысхьоу руалафахәы шыҟоу иааныжьны, хәажәкыра 20 инаркны мшаԥымза 7-нӡа рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара аанкылатәуп, русура аанкылатәуп, иҳәынҭқарратәума, ихатәума, иарбан формазаалакгьы изҵазкуа ахәыҷбаҳчақәа зегьы хәажәкыра 30-нӡа. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа хәажәкыра 30-нӡа иацҵатәуп. Иаанкылатәуп аҵарадырратә кружокқәеи аспорттәи акәашаратәи секциақәа русура хәажәкыра 30-нӡа. Иаанкылатәуп аҽазыҟаҵарақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы, иара убас абжьара профессионалтә ҵарадырратә усбарҭақәа рҿы хәажәкыра 30-нӡа. Хәажәкыра 20 инаркны мшаԥымза 7-нӡа иаанкылатәуп Риҵатәи милаҭтә парк, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, аботаникатә институт, аԥышәаратә патологиа терапиеи рнаукатә ҭҵааратә институтқәа рҿы аԥсшьаҩцәа рымаҵ аура. Хазы игоу иара убас аиуристтә хаҿқәа ирабжьгатәуп аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра рымаҵура аанкылара мшаԥымза 7-нӡа. Аԥсны адинхаҵаратә еиҿкаарақәа рныҟәаҩцәа, иара убас атәылауаҩ шәҟәы змам аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра азин рымамзааит аԥшьаҭыԥқәа рҭаара хәажәкырамза 20 инаркны мшаԥымза 7-нӡа. Ауааԥсыра ирабжьгазааит мшаԥымза 7-нӡа аҵастә қьабзқәа рымҩаԥгара аанкылара. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик ашәҟәы налышьҭит алхратә комиссиа хадахьы. Уи аҟны аҳәара ҟалҵоит алхырҭа ҭыԥқәа зегьы еиқәшәазарц аҳауа рыцқьагақәа рыла. Абжьыҭараан иркуа аҩыгақәа алхаҩ ихы иаирхәацыԥхьаӡа афизраствор ала ррыцқьара. Ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп иара убас абжьыҭаразы акабинақәа аартызарц шахәҭоу, урҭ 2-3 сааҭ рыбжьара асанитартә рыцқьара ишахыжьлатәу. Атәыла асанитартә ҳақьым хада лыдҵа ҟаҵарақәа ирықәшаҳаҭуп алхратә комиссиа хадаҿы. Аха уи иамам убас еиԥш алшара абарҭқәа зегьы рыла аиқәыршәаразы. Убри аҟнытә алхратә комиссиа хада аҳәара ҟанаҵеит аинфекциатә чымазара коронавирус иаҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа абжьаратә штаб ашҟа излауала абри аус аҿы ацхыраара рырҭаразы. 2020 шықәсазтәи хықәкылатәи аусбарҭатә программа аусура ҳәаақәа ирҭагӡаны ахәышәтәратә препаратқәеи аныхтә материалқәеи Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра ареспубликатә хәышәтәырҭа ианаҭеит. Урҭ ахархәара роуеит ачымазцәа ирыҵаркуа алабораториатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгараҿы. Инеизакны урҭ рыхәԥса 4 593 000 мааҭ артәоит. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, ареспубликатә хәышәтәырҭа фымз бжьымзтәи аусура иазхоит. Абри азы адырра ҟанаҵоит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы идикылеит агәабзиарахьчара адунеи зегьтәи аиҿкаараҿынтә аделегациа. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит. Аиԥылараҿы Даур Ақаҩба агәыӷра ааирԥшит авирус чымазара инадҳәаланы ицәырҵыз ауадаҩрақәа зегьы иаарласны иӡбахап ҳәа. Ҳара ҳзы акырӡа рыҵаркуеит авирус чымазара аԥырҟәҟәааразы агәабзиарахьчара адунеи зегьтәи аиҿкаарақәа, ажәалагалақәа, атәыла анапхгара рызнагара. Уи азы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара, иҳәеит Даур Ақаҩба. Адунеи зегьтәи аиҿкаара ахаҭарнак Луис Винтон еиҭалҳәеит атәыла аҩныҵҟа акоронавирус аламырҵәаразы жәларбжьаратәи аиҿкаараҿынтә Аԥсны иарҭо ацхырааратәы. Иаҳҳәозар, аекспертцәа рҿынтә аконсультациақәа, ауааԥсыра хәшәыла реиқәыршәара. Ари азҵаара аганахьала адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа азгәаҭаны ҳара иҳалшеит зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку аекспертцәеи иара убас амедицинатә мыругақәеи ахәшәқәа рыхәҭаки Аԥсныҟа раагара. Агәабзиарахьчара адунеи зегьтәи аиҿкаара ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит, зегь раԥхьа иргылан ишыхьчатәу амедицинатә усзуҩцәа. Иара убас иазгәарҭеит лассы-лассы ацқьара ишацклаԥштәу. Ауаа рацәа џьарак реизара шаанкылатәу. Аҳәаанырцәтәи експертцәа ҩымш Аԥсны иҟазаауеит. Ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥыргоит алабораториатә ҭҵаарақәа. Иазгәаҭоуп агәабзиарахьчара аминистрреи асанитар-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәеи дареи реиԥылара. Европатәи адырраҭаратә еидгыла иаднакылаз ақәҵарала сынтәатәи амузыкатә фестиваль Евровидение амҩаԥгара аҿҳәара ахыргеит. Уи мҩаԥысраны иҟан лаҵарамза Роттердам ақалақь. Аконкурс иалахәхараны иҟан Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәагьы. Уаанӡа Европатәи ашьапылампылтә еидгылагьы аҳәамҭа ҟанаҵахьан сынтәатәи Европатәи ачемпионат 2021 шықәсахьы ишиаго. Акультуратәи, аспорттәи еицлабрақәа раҟәыхра мзызс иамоуп ачымазара аҿкы коронавирус. Китаитәылан ари аҿкы алаҟәра иалагеит, аха ирылаҽит Европатәи атәылақәа: Италиа, Испаниа, Германиа, Франциа. Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҳәаақәа 30 мшы рҟынӡа иаркызаауеит. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьба, уи ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Виктор Аҳашбеи злахәу апресс-конференциа. Уи иалагоит 21 сааҭ рзы. Анаҩс, 22 сааҭ рзы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынбеи, уи ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Арда Ашәбеи рпресс-конференциа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ашьыжь ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәыршҩы, аҽынла амш еилгоит, аха ахәылбыҽха ҩаԥхьа ақәа леир алшоит, аҳаракыра аҭыԥқәеи ашьхарахьи ақәа баа-сабаа. Иара убас асы леиуеит, уахынла 2-7, аҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.